Lord God, man. Poor mi big bwoy. Fi him love life look dark. Mi hear seh Mavis a go lef him. Hey, yuh know wah? A better call him and find out if him is okay. Mi hear seh Mavis a gi weh di kitty cat. Hello? Hello, yes. So, son, son. Yes, ma. Tell mi something. Wah kinda dolly house yuh and Mavis a play? And dat yuh call mi fah fi tell mi seh. Mi seh, mi fah dat yuh call mi fah fi tell mi seh, mama. Mi tell yuh, yuh nuh know mi situation. Mi deh yah hide inna bathroom because hurricane a come. And yuh call mi a come ask mi bout Mavis. Weh yuh ask mi bout her, ma? Stop talk fart a mi ears. Di only situation is dat yuh nah satisfactorize di woman. Yuh nuh see seh Mavis nuh good? Yuh see, if yuh nuh see seh Mavis nuh good. Mavis is a good woman. If yuh cyaan waste it, den yuh damn well and face it. If yuh waan keep yuh woman, son, a dat yuh haffi do. Do weh mi fi do already. Mi do weh mi fi do already. If yuh did a do yuh work, it wouldn't reach so far. But weh yuh a talk bout? Weh yuh a talk bout seh it wouldn't reach so far? Yuh nuh know? Mavis want her touch up. And den it one Japers just a grind off Mavis so. A dat fi happen to yuh. Look how much time she call. Eh? And seh to yuh she want her touch up. And yuh tell her seh yuh cyaan come now 'cause yuh a stay till yuh get brown and all now yuh cyaan reach. If hurricane Irma ain't deh bout, woulda step pon di sea and go over deh, go step up inna Mavis and Japers head. Di two a dem. Di two a dem. Oh, yuh can stand it. Leave Mavis alone, yuh hear mi? 'Cause di only step up a go gwaan is Japers a step up inna Mavis belly. Weh yuh a seh dat fah now, fah, mama? Yuh gwaan, man. Weh yuh a seh dat fah? Weh sweet nanny goat a go run him belly. See it deh, Mavis gone. Look yah, look yah. Instead a yuh call mi a tell mi bout Mavis, talk bout Irma. Irma a better gyal fi Mavis right now. Yuh can stand it. Look yah, I am okay and I'm in the best of health right now. So if yuh call and go, mi cyaan bother. Cyaan bother. Full a yuhself. Yuh call mi, yuh supposed to tell mi wah a gwaan. Yuh come a come go pon Mavis side and yuh nuh know Mavis. Yuh ever lay down wid Mavis yet? Yuh never. So I'm okay. Okay? Mi deh yah. Mi good. Son, son, come off a mi phone, yuh hear mi? If yuh waan keep yuh woman, yuh haffi face it. Yuh galang go face it. Yuh. Look pon di amount a tings. Son, son, when mi bwoy yuh when yuh was a likkle bwoy, and yuh waan fi tell mi seh down deh not functioning right? Good God, man. Huh? Di amount a ting mi mix up. Well, mi fi tell yuh. Di only ting yuh mix was sugar and water. Son, son, come off a mi phone. Because a pure fart yuh a talk. Same ting, yuh never deh pon mi side yet. How yuh mean? Mi fi deh pon yuh side? Son, son. Son, son, mek I tell yuh something. Yuh a damn hypocrite just like Mavis. What yuh talking about, son, son? Yuh cyaan tan deh. Mi seh Mavis not doing anything wrong. As old as mi be, yuh hear mi? As old as be, mi a tek my, I mean, injection. Mek him galang. Because, weh yuh think? Mek him galang if him gone. Weh mi fi do? Weh mi fi do? Mavis gi weh di kitty cat 'cause yuh nah tek care a it. Well, mi glad dat yuh okay and in the best of health. I have to go now. Later, son, son. 'Cause mi haffi go peep pon Mavis. Thanks for